Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amen. Huria na niasian ni Tuhan Jesus, parpunguanta di bagasan ombas on, i ma pesta parningotan di hananaek ni Tuhan Jesus. Barita na uli sihalathononta, sihagogohononta di pestanta apala di tingki on, i ma surat ni apostel Paulus na tu huria na di Pilipi, bindu 2 ayat 5 sahat tu ayat 11. Hujaha ma di hita songon on didok disi. Songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaonmuna. Atik pe rupa ni Debata di Ibana, ndada songon na nidoho dirajumi rohana tudosna i tu Debata. Dirumari do dirina jala disungkuthon rupa ni hatoban gabe suman jolma do Ibana, jala rumang jolma dapot di Ibana. Dipatutoru do dirina, na gabe pangoloi do Ibana paima mate, pola tung mate tarsilang. Alani i do dipatimbo Debata Ibana jala dibasabasahon tu Ibana goar na sumurung asa nasa goar. Asa somba tu goar ni Jesus nasa ulu ni tot, na di banua ginjang i dohot na di tano, nang na di toru ni tano. Jala asa nasa na marsoara marhatopothon, Jesus Kristus do Tuhan, baen hasangapon ni Debata Ama. I ma anggo sahatna. Angka dongan, turpuk on lebih dikenal dengan syair tentang Kristus. Jala di mansai tangkas do digombarhon si Pilipi songon dia do pangkophop ni Kristus i tu hajolmaonta. Dia setia dan taat. Jadi tidak hanya setia, tapi dia taat. Ini yang sangat luar biasa. Parjolo sahali digambarkan bahwa rupa ni Debata di Ibana. Artinya dia memang benar-benar adalah Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus yang tidak bisa terpisahkan. Tapi mamereng hajolmaon on, ro do Ibana manopot hajolmaon on marhitehite dung diida mansai godang angka na hurang tama dihagoluhon jolma i, na hurang denggan dihagoluhon hajolmaon i, gabe ro Ibana, dirumari do dirina, jala disulukhon rupa ni jolma, bahkan rupa ni hatoban. Jadi sangat jelas itu. Kita perhatikan atas sangat ni kemuliaannya, dipatutoru dirina, dibuat Ibana rupa ni jolma, sahat tu muse di rupa ni hatoban, pola ingkon mate Ibana, mate tarsilang. Mulai dari awal sekali sehingga bagaikan kurva itu naik. Ya. Kemudian alani i do, di dalam ketaatannya ada satu harga yang sangat mahal yang dia bayar. Ketaatan Kristus itu menjadi contoh bagi kita. Jadi sebetulnya kata setia dan taat itu sangat mungkin sangat bisa ada kesamaan, tapi mungkin berbeda. Ada sedikit perbedaan makna, ya. Kita mungkin akan mengatakan, "Aku setia padamu. Aku setia pada janjiku, tapi pada pasanganku." Tapi dalam kesetiaan, apakah di situ ada ketaatan? Kesetiaan yang sejati itu harus diikuti dengan ketaatan yang luar biasa. Jadi kalau hanya mengatakan setia, setia, tapi tidak taat, ini kesetiaannya ini harus dipertanyakan. Setia sama siapa? Kan begitu. Kadar kesetiaannya itu bagaimana? Tapi Kristus Tidak hanya setia, bahkan dia taat, dan harga dari satu ketaatan dia bayar dengan sangat mahal, yaitu penderitaan. Dia harus meninggalkan kerajaan surga, kemuliaannya. Oh, itu yang paling bahaya, paling luar biasa. Dia tinggalkan kemuliaannya, lalu dia social life. Dia hidup bersama dengan manusia, live in. Hidup. Dan dia mengerti dan melihat sesuatu yang di sana. Nah, dari sana kita mendapat pembelajaran bahwa ternyata sejak awal Allah sudah mengasihi manusia dan tetap berniat dan tetap setia dan taat akan janjinya memberikan keselamatan dan kehidupan yang selama-lamanya kepada manusia. Maka oleh sebab itu, disi ma taida tung mansai luar biasa haunduhon ni Tuhanta i, haunduhon ni Jesus i tu Ama i, taat do ibana, jala dibayar ibana do upa ni ketaatan i, harga di satu ketaatan i ma penderitaan. Alai so tung tarbagas, so tung lari hita, so tung salah hita, bahwa justru lebih menderita molo hita tidak setia, manang tidak taat dalam segala sesuatu na tajalani di ngolunta on. Angka dongan, halak Batak adong do hatana mandok, togu do urat ni bunu, toguan do urat ni padang. Togu do nidok ni uhum, toguan do nidok ni padan. Asa molo dilaosi nasa padan, gabe ro ma hata muse mandok, dengke ni sabulan tu tonggina, tu tabona. Ise siose padan, tu ripurna, tu magona. Jadi tagan so dijalo halak Batak dope hakristenon, nunga diboto halak Batak apa arti manang manfaat manang lapatan ni ketaatan dan kesetiaan di sude angka padan naung nioloan. I do asa molo parpadan ni halak Batak manang padan ni halak Batak, manang na 300 taon halak Batak adong di portibi on, anggo padanna i sai dihangoluhon do i. Ya kan? Adong, pokokna mulai sonari hita ingkon sisada anak sisada boru ninna. Tung so jadi hita marsiolian. Unduk do halak Batak disi. Nian, adong do mangalanggar disi ma taida, kan? Mulai sadari on tung so jadi domu manang timus di dapurmu dohot tu timus di dapurnami. Tung so jadi marsiantoan hamu, ho dohot pinomparmu dohot pinomparmu. Unduk do disi. Karena apa? Karena harga sebuah kesetiaan, sebuah ketaatan itu sangat luar biasa. I do so mura hakristenon i sahat tu halak Batak, karena orang Batak itu sangat mengagungkan kesetiaan. Jarang do halak Batak dung manjalo hakristenon gabe marsidua-dua, apalagi marsitolu-tolu, apalagi marsiopat-opat. Na adong i ma marsiada bari. Diboto hamu do kan marsiada bari? I do, i ma marsiurupan di angka ulaon. Jala mansai puas do halak Batak disi, ala so adong juma di kota on, marsiada bari do tong halak Batak marhite-hite na pajongjongkon punguan STM, i do kan? Marsiurup-urupan. Ba i do da. Tung mansai luar biasa do hita disi jala i do keunggulan ni hita. Ida hamu ma, olo do halak Kristen Batak manadingkon kantorna satongkin holan laho mangeahi ulaon kemalangan, kan gitu. Ba i do da, tung luar biasa do. Tinggalhon do kantorna, ditinggalhon do jam kerjana, alai ro ibana manopot, ai adingan do tahe tu udean si polan i. Oh, hari Senin do i, jam na so. Ditinggalhon do, boi do hadir. Alai anggo pesta mungkin, molo dibaen pesta unjuk hari Senin manang hari Selasa, Rabu, Dia do amanta on, na iboto ari kantor, ninna. Alai tong do ro, paling saotik sibaguran ni uhum. Ro do amplopna. I do kan? Paling saotik ro. I do artina nang pe mansai godang angka na di bagasan rohana hurang setuju, alai dampak sian ketaatan dan kesetiaan di angka padanna, sai dibaen halak Batak do. Molo so ro secara fisik, sibaguran ni uhum dibaen do, tanda kehadiran manang na dia pe. Alani luar biasa do, sasintongna nang pe ingkon bolusan di hajolmaon on, manang dibolus Tuhanta harga sebuah ketaatan itu yang sangat-sangat sakit. Anggo Jesus Kristus sampai tetes darah penghabisan, unduk do ibana di kesetiaan dan ketaatannya. Jala ndang pola parduli ibana dengan situasi sekitar. Beda do haunduhonta, ketaatanta di sipardalanan ni ngolunta. Mari kita ambil contoh. Songon na tadok nangkiningan i, bahwa setiap kita punya janji dan punya sumpah. Toho do i kan? Tingki laho manghatindanghon haporseaon hita, tapajongjong do padan di adopan ni Debata di jolo ni ruas. Diingot hamu dope angka amang, angka inang? Ya. Dung sidung i laho tu parsaripeon, tapajongjong do padan, janji. Iya kan? Ya benar. Hamu angka ama, haholongi hamu ma parniagamuna be, kan itu kira-kira. Ioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu di parhutana songon Kristus ulu di huria i. Ingkon porman, toman, mardongan halabohon dohot hamenangan ni tondi. I ma salah satu. Pertanyaannya adalah, masihkah kita ingat dengan padan ini? Tangoluhon do. Karena apa? Ingat, taingat ma. Godang do halak na malanggar di padan i, alai tabunihon. Iya kan? Takut. Kenapa ditabunihon? Ndang lomo rohana digembalakan. Kenapa takut digembalakan? Maila ibana diboto dongan. Boasa maila diboto dongan, ndang maila diboto Debata? Apakah engkau tidak mengetahui bahwa mata Tuhan ada di mana-mana? Apakah engkau tidak mengetahui bahwa telinga Tuhan ada di mana-mana? Kan begitu. Itu yang luar biasa. Masihkah kita melihat dan bertemu dengan orang yang seperti itu di gereja atau di komunitas orang Kristen? Apalagi kita halak Batak. Mansai arga rasa hasangapon i. Lebih mengalahkan hasangapon ni Tuhan Jesus. Sugari Tuhan Jesus, diboto ibana do godang sisean na maninggalhon ibana, ndang parduli ibana disi, dia taat kepada Allah. I do. Ndang parduli ibana. Parjolo-jolo sahali kagum do halak tu ibana, dipangolu na mate, dipasombu, dipamalum angka na marsahit, dilehon mangan halak 5.000, 3.000 dohot piga-piga roti. Semua kagum, bahkan tingki bongot ibana tu Jerusalem, sude mangampehon abitna be, laos mambaen permadani mandok, "Hosana, Hosana," ninna. Alai dung sai dibahen jolma i angka tihas laho manuhashon na so tuhas tu Tuhanta i, bahkan sisean i pe mandao-dao do manatap-natap. Diida-ida songon i, ima, ima. Antar songon ho do ra i do ahu. Ya kan? Manatap-natap hita mamereng parsorion ni donganta. Manatap-natap hita mamereng hapunjungon ni donganta. Molo porlu tatambai lungkana i. Kan gitu kira-kira. Ndang parduli Tuhan Jesus ketika murid-murid meninggalkan. Ndang parduli Tuhan Jesus. Dan tidak berubah ibana di kesetiaannya. Tidak berubah ibana di janji keselamatan na ingkon bahenon ni Debata tu hajolmaon. Ndang berubah padanna mangalehon haluaon saleleng ni lelengna tu angka jolma i. Dia tidak berubah. I do asa didok ibana, ale Amang, marpamuati ma roham mida nasida, ai ndang diboto nasida na niula ni tanganna, na niulana i. Dung i marpangidoan do ibana tu Amana i, didok, ale Amang, ingkon Ho ma rap dohot ahu, ahu rap dohot nasida, asa sada nasida di bagasan hita, ut omnes unum sint. Kan gitu. Dia tidak berubah. Ida hamu ma angka padan dohot janji na jotjot tapajongjong di tonga-tonga ni ngolunta. Janji kepada istri, janji kepada suami, janji kepada anak-anak, janji kepada lingkungan kita. Sebagai konsekuensi hajolmaonta, kita terikat dengan angka peraturan, dengan angka janji-janji kita. Pertanyaan, siapa di antara kita yang tidak pernah melanggar janji? Tunjuk tangan. Ada? Lalu siapa yang setia dan taat sampai akhir kepada Tuhan? Tidak ada. Kita hanya bisa dan pintar dengan slogan. Apalagi tingki marhallet. Mansai tabo hita mambahen janji. Sayang, kalau kau nanti jadi istriku, iya, kau jadi suamiku, jangan ada, iya, iya kan? Jangan ada dusta di antara kita. Iya. Aku sangat mengasihimu. Iya, sayang, aku mengerti. Kalau kita tidak bertemu satu hari serasa 10 tahun, ida, gini, roro. Iya kan? Itu kita. Apalagi misalna lomo rohana tu ituan on, diida bagak, ganjang obukna, panarukna i, uli didaon. Wah, rambutmu sayang, kemilauannya itu loh, aduh, luar biasa. Laksana pelangi yang selalu menjuntai, membuat harapan selaksa terbang. Wah, luar biasa. Alai dung ro sapanahit sakit tipus, rontong sude. Nga dia umi. Gabe luntur kesetiaannya. Ya kan? Apalagi diboto amanta on pejabat yang bagus, pengusaha yang bagus. Iya. Tung mati-matian ibana mambela tu natorasna. Tidak ma, saya sangat cinta sama itu marga abang si Hite itu, katanya. Karena apa? Di samping ganteng, dia masa depannya cerah. Burju do i. Iya. Alai dung saut nasida, ndang diaturehon, menyesal juga. Manang tetap burju, alai ibana ndang berubah, tidak burju. Jadi kita gampang tidak burju. Alai bereng hamu ma, molo tajaha turpuk on, mansai jelas digambarkan tentang Tuhan Yesus. Harga sebuah ketaatan sesungguhnya adalah kita mau menjemput penderitaan itu untuk kemenangan kita. Kita mau mengalahkan diri kita. Harga sebuah ketaatan bukanlah kemenangan untuk diri, bukanlah kemenangan untuk kelompok. Tapi harga sebuah ketaatan kepada Tuhan adalah bagaimana kita mau hidup di dalam kasih setia Tuhan. I ma, ida hamu ma i, dung taida, masuk hita tapelajari turpuk on, mansai tangkas informasi yang menggambarkan tentang Yesus ini sangat lengkap dipasahat oleh Rasul Paulus. Dung unduk ibana, tak, bahkan pola ingkon mate, pola mate tarsilang. Untuk apa? Untukmu dan untukku. Yang gampang mengobral janji. Yang gampang mengatakan sangat setia. Yang gampang mengatakan sangat baik. Ndak benar itu. Tidak ada satu istri pun yang tidak pernah bohong sama suaminya di dunia ini. Betul? Iya kan? Martudu ma na hea bohong tu suamina. Boasa mabiar hamu, boasa mabiar. Iya kan? Ya, di sini banyak istri pembohong kok. Dan tidak ada suami yang tidak pernah bohong pada istrinya. Betul atau, Amang? Martudu ma tu na hea menggabusi nyonyanya. Tong do mengkel hamu. Iya kan? Maka rumah tangga kita terdiri dari suami dan istri yang hape janji kita jangan ada amang tahe. Nah, itu. Saya kira para gembala ini juga begitu. Ate angka dongan parhalado do tahu, Pak Pendeta. Ise mandok hita ndang hea margabus, ate. Iya kan? Nah, jadi di gereja ini adalah orang-orang pembohong dan pargabus. Apakah ruasnya, apakah sintuanya, apakah pendetanya. Tapi faktanya, nasa ulu ni tot, arhatotothon ibana do Tuhan i. Kenapa? Karena ternyata lebih besar kasih setia Tuhan kepada kita. Maka kebohongan, dusta yang ada di antara kita itu akhirnya tertutupi. Jala marhite sian i gabe taboto mangataan kebohongan i, mangataan kejahatan i. Sehingga kejahatan dan dosa dikalahkan dan pada akhirnya kita tidak setiap saat dan tidak menjadi hidup di dalam kebohongan. Hanya kita tetap melakukannya. Tapi Tuhan tidak pernah ragu mengasihi kita. Ninna roha ma alani i. Apakah ada dasar bagi kita untuk mengatakan kepada Tuhan, "Tuhan, setiap hari Minggu ro do ahu, hupasahat do peleanku, apalagi tingki renovasi hulean do sumbanganku"? Ndak bisa, itu nggak ada alasan kita untuk itu, karena perbuatan baikmu tidak cukup untuk membayar darah Kristus. Nggak bisa. Nggak ada itu. Tapi kita harus berbuat baik. Tapi kita harus baik. Karena apa? Karena Tuhan itu baik dan teramat baik dan Dia mau melupakan kesalahan kita. Maka ciri-ciri khas kita, jati diri kita, i ma mangolu di bagasan hadengganon. Mangolu di bagasan holong. I do. Jadi molo tahaholongi donganta, tahaholongi rumah tangganta, ndang na laho tu Debata i. Na laho tu kebahagiaan kita. Dan Tuhan tetap dengan setia memberikan, pasahathon haluaon saleleng ni lelengna tu hita. Alani i ingkon radot ma hita di hatana i. Jadi jangan kira, wah, Amang Pendeta Sitanggang sudah mengatakan bahwa Tuhan itu akan selalu mengasihi. Enggak. Benar itu, tetapi bukan itu jalan keselamatan, hanya di dalam Kristus. Oleh sebab itu, perbuatan baik bukan keselamatan. Tapi perbuatan baik adalah jati diri orang Kristen. Jadi jangan pernah merasa istimewa, merasa pernah lebih hebat, lebih baik. Sebanyak apa pun sumbangan kita, itu karena apa? Karena Tuhan berkenan menitipkan banyak kepada kita. Dan konsekuensi logis dari orang yang mendapat titipan adalah menjadi saluran berkat. Alani i di hananaekna on, di hananaek ni Tuhan Jesus, lam tagumuli ma turpuk on, jala didok do dison, asa sombana sagoar. Asa sombana saulu ni tot. Marhatopot Jesus do Tuhan i, jala asa na samarsuara marhatopot Jesus Kristus do Tuhan. Karena apa? Karena Dia ada di dalam kita dan kita ada di dalam Dia. Molo manaek pe Ibana tu hasangapon i, ndang tadingkononna hita. Mian Ibana di bagasan hita laho mangaradoti na saonari on, asa gabe siseanna, asa toho ma hita umat kudus milik Allah yang mau selalu hidup di dalam firman-Nya. Ingat, keselamatan hanya satu. Hidup di dalam Yesus. Kita tidak mengandung, tidak menganut paham pahala. Semakin banyak berbuat, banyak pahalanya. Nang so i pe nunga godang sipahala di halak Batak. Adong pahala Simanjuntak, pahala Sibarani, pahala Sitanggang. Alai ndang i dalan hangoluan i. Yang ada adalah Jesus Kristus. Jadi perbuatan baik tidak menghasilkan pahala. Tapi perbuatan baik adalah jati diri orang yang ditebus. Itu. I do na ingkon suan hita di hananaekna on, ala manaek nama Ibana tu banua ginjang jala nunga disi, marhua Ibana disi, paradehon inganan tu ahu, i do kan? Tu hamu ndang pola kan? Dok do tu hamu tahe? Ah, masa? Sai ma holan au tu sate. Paradehon inganan tu na. Kenapa takut mengatakan tu ahu? Sai ra na so porsea hamu tu Jesus i. Kita kan di rumahnya sekarang. Paradehon inganan tu ahu, begitu. Tegas. Itulah iman Kristen. Sehingga kita tidak seperti si Petrus tidak mengatakan, tanda hormat, ada. Jangan ada lagi sikap Petrus yang lama, tapi sikap Petrus yang baru. Dan ketika Yesus juga menampakkan dirinya tu angka siseanna mandok, Tomas, nion, ro ma ho. Tapi Tomas tidak lagi, ketika dia sudah bertemu dengan Yesus dan dia sudah menyatakan bahwa Yesus adalah Tuhannya, ndang disungkun ibana be. Dung ditegur Jesus ibana, dung dijou Jesus, pajumpang ibana di jabuna, aha do didok Jesus, Tomas, ro, baen ma tanganmi. Didok si Tomas, Tuhanku, Debatangku. Antong na manaek ma ibana tu banua ginjang, paradehon inganan tu ahu. Jangan lagi bilang na porsea, karena di sini adalah kumpulan orang baru. Kita tadi menyaksikan iman, kan? Baru na kita dok, au porsea. Dan itu nggak nanggung pada orang mungkin. Harus tegas dengan kesaksian kita. Harus tegas dengan pengakuan kita. Jesus nangkok tu banua ginjang, paradehon inganan. Itu. Sehingga kita adalah bahagian dari kasih Allah. Dan kita adalah upah dari ketaatan Tuhan Yesus. Antong martua ma hamu. Molo parsidohot hita di inganan na pinaradena i. Amen.